Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Vengo con otro video tutorial acerca de el Flash GPS para Pokémon Go. Para algunos que se meten cabal al Flash GPS y ya no les aparezca este joystick que te sirve para caminar y todo, sin necesidad de salir de tu casa y no tengas riesgo de que te pase algo con tu teléfono. Bueno, la forma que hallé fue: te puedes meter a cualquier navegador y descargarlo con este mismo nombre que ven en cabal aquí en la pantalla. Se los voy a mostrar este mismo, el que está por aquí. Lo copian, luego vienen aquí y pegan cabal así lo que van a buscar, que es la de la aplicación. En este caso yo encontré la primera opción. Lo descargan, yo no lo hago porque ya lo tengo. Luego se meten a la aplicación, le dan GPS y Joystick Pokémon Go y listo, para probar que ya está bien y no les va a dar problema. Quiero enseñarles. Voy a bajar un poco de volumen porque ya es algo noche. Esperamos un momento en lo que entra. Y listo, ya está de nuevo instalado y te sirve perfectamente. Incluso ahorita lo estoy probando yo y está funcionando perfectamente. Espero que les sirva este video tutorial y si tienen alguna duda o cualquier otra cosa, pues comenten y gracias.